Omushaija ogu nibamweta Virariano Nyeshumbwaki ou abaingi barikumanya nka Kawiizo, omuturagye omu kyaro kya Kirugu 1 omuruka gwa Kirugu, egomborora ya Kirugu omu disiturikiti ya Rubirizi kandi ekituuro eki kyamara emyaka ikumi akyombekire kandi akagaruka yakyombekyera enju yakyo ey'okukirinda enjura hamwe n'omushana. Naanye nti mbwenu abantu nibakira kuruga omu nsi omu, abamwe nibarugamu nibabonabona abandi nibarugamu beteekateekire. Naanye nikyo kyandeetsire okweteekateeka nti ka ngire ekibiina kyangye nkitimbe, nkyombeke, ngire omwanya gwangye ogu gumanywe nk'ogw'omushana mukuru. N'abandi ku baakuba nibaija nyine amaka mingi, ondiijo naagira ati n'ow'oku, ondiijo ati n'ow'oku, nanga bakugarurigane nk'ebi naabaire ninfuruka. Ngira nti mbwenu omwanya gw'okufurukafuruka ka nyetebeekanise omwanya gwangye n'ogu. Omushaija ogu naagira ngu kuza kugira ekiteekateeko ky'okweyombekyera enju y'obutwire, akareeba abandi bagyenzi be barikufa batandika kukwatakwata oku n'oku, eki yaagizire ngu yaaba yaafiire bamuziikye omu busingye hatariho okubonabona. Kwonka nindeeba baingi ab'omu myanya omu oshanga abantu nibaza kubaziika omu kasheeshe nibakwatakwata eki nibakwata kiriya, omushaija mukuru nkaanye naanye batandika kukwatakwata kandi ndi omwombeki ndikumanya kwombeka. Verariano naagira ngu obwahati taine kizibu kyona omu nsi ngu ahabw'okuba akeetebeekanisa kare omu butsigazi bwe. Tiburiho bwona reero mbwenu abantu bakunda okubiiha amaizi gari aha, amashanyarazi omu nsi garimu mbwenu kandi iwe omwani guri aha eki kandi ekizibu kiri nkahi? Omuntu yaarwara akasente k'okuntwara omu irwariro kariho mbisha eki niki omwana naashoma abaana reeba baataahamu hati nibaruga nibashomera vayini miriyoni emwe n'ekicweka babiri nziro. Vereriano omu kugamba kwe yashoborora ku atarikwenda ekituuru kye kukifurura bakakita omu mwanya ogundi ngu kandi ahu ariba aziikirwe haryasigaraho omuntu orugumaho nawe. Kashi ntabwo bafuruka mbafurire ebibanza ebindi nyine ebibanza ebindi baaba nibenda kufuruka nibabaasa kufurura ebibanza ebindi kwonka eki tibakukifurura yindi kanyowe bantsige nkahi naafa ndaheza kashi baranyijukira nkahi. Eky'entaaniso ekiri ahari muzeeyi na famire ye n'okugira ngu ekibanja kye tikirimu mibagano yoona ey'abaana be ngu ahabw'okuba akabonabona kutunga ekibanja ngu mbwenu aine kukishemerererwamu ngu orikwenda ekibanja aine kwekorerera. Nziirwe ebintu byangye nkabikora niimanya oku naabikozire oku mbonabwine nabyo kandi nimbishemerererwamu. Tihariho ondiijo muntu kushemererwa omu bintu byangye ebi nyekoreire. Byonyine nkubishemererwa. Hati iwe okiija nkakworeka oku turaatwaze omu bintu byangye. Nooteekwa kuba otakwikiriza ngu nookora ebyawe. Muzeeyi Verariano yaahendera naasiima gavumenti ya NRM ahabw'obusingye obu baine omu Uganda ngu ahabw'okuba emyaka ey'enyimaho bakabonabona omu rutaro orwatwire abaabo. Egi gavumenti enkozire gye egi emyaka ei ndimu, gavumenti ezindi ebiri, egi niyo etugiriiremu obusingye bw'amaani. Tihariho kwirukanga, tihariho kugira ki, buriya tukaba tusereka abakazi omu bisharara. Ahabwaki? Ahabw'abaserikare, omuserikare yaaraba hanu omukazi noomusereka, omwishiki nk'ogu noomusereka. Obwahati omu ruzaaro rwa muzeeyi Verariano, aha baana abu yaazairwe nabo niwe wenka akiri omu magara g'ensi na n'abaana abu arikwezaarira. Gashakwa Olivia naasaasira omuri Rubirizi.